Республикӑра кӗрхи тырӑсем 50 000 ытла гектар ҫинче пӗтнӗ. Пӗтӗмӗшле тӑкак 1 миллиард ытла тенкӗпе танлашать. Шар курнӑ хуҫалӑхсем патшалӑхран пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 16-мӗшӗнче кирлӗ хутсене Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствине ҫитернӗ. Паян Чӑваш Енре кӗрхисем пӗтнӗ вырӑнсене ҫӗнӗрен акаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ лартаҫҫӗ. Хальлӗхе кӗрхисем шӑтман 41 пин ытла гектар ҫинче ҫӗнӗрен ака ирттернӗ. Ҫурхисене шута илсен паян 210 пине яхӑн гектара ӗҫе кӗртнӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Елчӗксем ҫурхисене пысӑк лаптӑк ҫинче акса хӑварнӑ. 21 пин ытла гектар. Патӑрьелсем вӗсем хыҫҫӑнах хӑвалаҫҫӗ. Юхма тӑрӑхӗнчи кӑтарту 16 пин гектарпа танлашать. Ҫураки нумай районта вӗҫленнӗ. Юлашки 50 ытла хуҫалӑхра кӗҫех ака пӑтти ҫимелле. Республикӑра кӑҫал ҫу туса илмелли культурӑсене ытларах акса хӑварасшӑн. Пӗлтӗр рапса 4 пин ытла гектар ҫинче акнӑ пулсан, кӑҫал лаптӑка 2 хут ытларах пысӑклатнӑ. Сар пӑрҫапа та ҫак ӳкерчӗкех. Хальлӗхе ӑна 9 пин гектара яхӑн акнӑ. Хӗвел ҫаврӑнӑш, йӗтӗн, соя тата ытти ҫу туса илмелли культурӑсем паян 22 пин ытла гектар ҫинче вырӑн тупнӑ. Ҫӗрулми лартасси кӑҫал пӗлтӗрхинчен лайӑхрах пулса пырать. 4 пин ытла гектар ҫинче иккӗмӗш ҫӑкӑр вӑй илме пуҫланӑ та. Патӑрьелсем, Куславккасем, Комсомольскисем унпа ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен лартнӑ лаптӑкӗ 500-шер гектартан та каҫса кайнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Шӑмӑршӑсен, Хӗрлӗ Чутайсен, Йӗпреҫсен лартнӑ ҫӗрулми лаптӑкӗ 10 гектара та ҫитеймест. Пӑрачкавсем планпа палӑртнине лартса пӗтернӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулмалли вӑхӑт ҫитнӗ. Ку ӗҫе кӑҫал пӗрремӗш кӳлӗнекенсем – Ҫӗрпӳсем. Вӗсем ӑна 20 гектар ҫинче ҫулнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.